Чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗ питӗ кӑткӑс та пуян. Пирӗн чӗлхе тӗнчери чи авалхи чӗлхесенчен пӗри. Чӗлхемӗр пулӑшнипе эпир тӗнче кун-ҫулне, ҫутҫанталӑк пуянлӑхне, авалхи вӑрттӑнлӑхсене пӗлетпӗр. Чӑваш мӗн ӗлӗкех ырӑ кӑмӑллӑ, пуян тавра курӑмлӑ, ӗҫчен те ҫаврӑнӑҫуллӑ пулнӑ. Хӗрӗсем хитре те сӑпайлӑ, йӗкӗчӗсем патвар та хастар пулнине пӗлетпӗр. Вӑя каятпӑр пуль. Паллах, унсӑр епле пултӑр? Эх, пурнӑҫ! Ҫамрӑклӑх илемлӗ ҫав. Астӑватӑн-и хамӑр епле паллашнине? Ӑна епле манса кайӑн? Халӑхӑмӑрта упранса юлнӑ пӗр легендӑра ҫапла калани пур. Чӑваш кӗнекине хӗрлӗ ӗне ҫинӗ. Мӗне пӗлтерет-ши вӑл? Тӗпчевҫӗсем ҫапла ҫирӗплетеҫҫӗ. Хӗрлӗ ӗне вӑл вӑрҫӑ-харҫӑ. Аслӑ Туррӑн пулӑшаканӗ усал енне сулӑнса юрӑхсӑр ӗҫсем тума пуҫланӑ. Ҫавӑншӑн ӑна ҫӗр пичӗ ҫинчен хӑваласа янӑ. Лешӗ: Мана патак лартмалӑх та пулин ҫӗр парсамччӗ. Тунсӑх пулса килсен ҫӗр пичӗ ҫине тухса ҫутҫанталӑк илемӗпе киленме. Тесе ҫӗр лаптӑкӗ ыйтса илет. Анчах та вӑл пачах та улшӑнман. Вӑхӑтран вӑхӑт ҫӗр пичӗ ҫине ӗне пек чӗрчун пулса килет иккен. Хӗрлӗ ӗне ӑҫта ҫитет, унта пушар, инкек-синкек, ахӑр самана пуҫланать. Пӗррехинче ҫак хӗрлӗ ӗне чӑвашсем патне килсе тухнӑ. Мӗнле кӑсӑклӑ! Питех те шел. Ҫак тапхӑрта авалхи чӑвашсен ҫырулӑхӗ пӗтнӗ, пуян та чаплӑ культури шар курнӑ. Асаттене каласа паратӑп. Сатур, эсӗ мӗншӗн лармастӑн? Эпӗ сансӑр каймастӑп. Хытӑ калаҫса ачана ан вӑрат. Эпӗ пӗр ӗҫ тума манса кайнӑ. Леш енне ҫитиччен сире хӑваласа та ҫитетӗп. Тарӑр! Тарӑр! Атӑл леш енне тарӑр! Хӗрлӗ ӗне усал ӗҫсем туса ҫӳренӗрен ӑна ҫӗр пичӗ чӑтайми пулса ҫитет. Вара вӑл каллех тамӑка анса каять. Ҫак ахӑр саманара пӗтӗм чӑваш пӗтмен. Чылайӑшӗ Атӑл шывӗн сылтӑм енне ишсе каҫса ҫӑлӑнса юлнӑ. Кунта вырнаҫса ҫӗнӗрен аталанма пуҫланӑ.